Lapen ako dothulang nelitum along selam aphan tang kevang lo. Ini alangli kapor ave alangli rest alam karibom. Lasi non tame, non tame neli choningri dolo. Por chon dolo. Lapen Sarsing Thur. Oh, dia kan secretary. Pangcheng ponbom lonang apotsi apor ta dam-olo apotsi alohi kachepachiniji apor abangke neli Sarpinpo ma, Sarpinpo Tisso alangliphansi, Harsing Teron aphansi hangponpo, alangli pensi ladak pini ilitum kachingrum alamthe aputhak kaningje aphansi alangliphan pachinilo. Neli ahin pen kardom pajir aphrang lo. Si digital forum keseng alam abangke ilitum aphan lamjai sarpo pen kadokave alam nangpachini alo, than pachini alo pusi neli thihek pen kaningje alam abangke lapulo. Ilitum pherangke atum keklem kedam akituk akisung ke ilitum madu ta chechinilo. Laso apotsi Digital News Forum pen jasemet akemang abangke digital along keklem atum an sitame sorkar along pen ta sai dong nangji pu aphansi nelitum manglo. Laso ateng pensi kedamtang ahut nelitum council along sitame chingkilo, CM aphan chingkilo. Te kedamtang aningkan abangke print media lapen electronic media atum aphan 5000 an insurance pilo, bang koine abang pu longdunlo. Sitame lapuson angbong abangke digital atum ke longdundedetlo. Kelongdunde athe abangke digital media atum a-platform along keklem atum aphan ke media pu hok ponpe. Non puan sitame labangso digital along keklem atum aphan ke media pu hok hina. Masi 2021 aningkan ahutsi labangso a-bill Parliament along ponlo, sitame laso a-bill non puan sitame pass pelang. Laso a-bill pass pelang apotsi ilitum aphan non puan sitame Press Council of India along ke ilitum aphan membership avelang. Laso pen ajoksi along along sitame, neli ahin pen kardom pajir aphrang lo. Si digital forum keseng alam abangke ilitum aphan lamjai sarpo pen kadokave alam nangpachini alo, than pachini alo pusi neli thihek pen kaningje alam abangke lapulo. Ilitum pherangke atum keklem kedam akituk akisung ke ilitum madu ta chechinilo. Laso apotsi Digital News Forum pen jasemet akemang abangke digital along keklem atum an sitame sorkar along pen ta sai dong nangji pu aphansi nelitum manglo. Laso ateng pensi kedamtang ahut nelitum council along sitame chingkilo, CM aphan chingkilo. Te kedamtang aningkan abangke print media lapen electronic media atum aphan 5000 an insurance pilo, bang koine abang pu longdunlo. Sitame lapuson angbong abangke digital atum ke longdundedetlo. Kelongdunde athe abangke digital media atum a platform along keklem atum aphan ke media pu hok ponpe. Non puan sitame labangso digital along keklem atum aphan ke media pu hok hina. Masi 2021 aningkan ahutsi labangso a-bill Parliament along ponlo, sitame laso a-bill non puan sitame pass pelang. Laso a-bill pass pelang apotsi ilitum aphan non puan sitame Press Council of India along ke ilitum aphan membership avelang. Laso pen ajoksi along along sitame bang 500 bak pherangke kapangrumji aphan isi asai kedeng lapen third edition lo Digital News Conference kepadoponji. Adim labangke Langkung Habe Memorial Town Hall. Labangso arni abangke nanglitum kadokave ta nangchetongdun-et nangpo. Athema labangso arni abangke Karbi Anglong along pherangke do-an atumsi non ason bidi sore chipipo, chengvaipo, lam me chethanpo lasi. Labangso kapachethang aphan epak ladak la flex nangtekangji pu non pini keseng pon abang pu lapen kongchun abang. Lasi labangso flex abang kachoro along ke pajirji aphan ke me parideng pen parideng iji aphan choningri. Lapen aphan ke abang iji aphan choningri. Mesen mesen ilitum message si ponji aphan sitame, ilitum hamphang aphan kangthur ponji sitame, media person atum along sitame responsible do. Non aklem bomlo, lake isi ning kethe dolo. Athe ilitum aphrang aphrang ilitum akhei ke lahai asai abang ke keklem abangsi jumpik. Seta pini arni, pini nang kepu parlam lelo, nangli rong along kedo kesung tame nangli methang jongjong pen nangli reporting korisi nangli chepaklang ajakong lo. Lake kopilo ma pulote laso media platform kelong lo. Aphrang aphrang ilitum kesung penang an chetong. Bang akhei atum aphan hang pulote halatum abang ke ahok news ilitum aphan pipedetji. Pini hemprek alam mo, border alam mo, ma education alam mo. Halatum methang interest pen bang pulote hala sitame ko-an ma ilitum ka-expect dam. Laso news ateng abang ke alanglitum paklang abangke. Lasi non abang ke ilitum hamphang along seta pine, penang an media keklem abang pu abang pidolo, ilitum isi positive aphansi ilitum matha nangpo, klem nangpo. Lalo pulote, athe non ongdung adim ilitum pini kachingthur un-e arong ta, kepaphi hu hu arong ta dolang. Si halahai arong aphan kangthur ponji pini lo kachari arong pen danglong, development ahin pen danglong, lapen rong kaboche di, haladak ahomas kosonsi pangtangji ma, laso aphan sitame, ilitum mesen mesen a collective laso message abang ke, media atum konane konane pen kelong abang ke, paklang paklang bomlo, ansose paklang bom nanglang. Athe, kadokave chinilo. Ilitum four pillar of democratic pulote, four pillar of democracy pulote lake nanglitum alo. Athe India along ke kechengsi ilitum laso four pillar angbong kadokave ta chinilo, ilitum legislative dolo, executive dolo, judiciary dolo, fourth abang ke lake nanglitum alo pusi neli pulang. Athe government atum keklem pen anpar nanglitum keklem pon ajakong do. Pilo ma pulote, so sai hem lo, Karbi Anglong Digital News Forum pen chingkirpi ponsi, pini ladak aro amei labangso keseng pon, amei phu, amei chepai phu pon kehai. Lapen laso amei along cherapdun Rongpi Sangho. Lapen pini dak vang lapen Karbi Jutang Asong amei phu Jana Sing Teron. Lapen EDP havar along rat asai klem abangphu K.I. Sing Timung. Lapen abarim amei phu Borjam Jutang havar amei along Rongpi Sangho kehai. Lapen pini dak Karbi Lo Charli Asong nelitum klem lapen akorte lapen NGO atum pini kachetong lang aphan. Aphrangsi neli pen lamthe jaiji aphrang nelitum aphan kardom pajirlo, kardom. Mesen mesen nelitum message si ponji aphan sitame, ilitum hamphang aphan kangthur ponji sitame, media person atum along sitame responsible do. Non aklem bomlo, lake isi ning kethe dolo. Athe ilitum aphrang aphrang ilitum akhei ke lahai asai abang ke keklem abangsi jumpik. Seta pini arni, pini nang kepu parlam lelo nangli rong along kedo kesung tame nangli methang jongjung pen nangli reporting kurisi nangli chepaklang ajakong lo. Lake kopilo ma pulote laso media platform kelong lo. Aphrang aphrang ilitum kesung penang an chetong. Bang akhai atum aphan hang pulote halatum abang ke ahok news ilitum aphan apipi pedetji. Pini hemprek alam mo, border alam mo, ma education alam mo. Halatum methang interest pen vang pulote hala setame ko-an ma ilitum ka-expect dam. Laso news ate ma alanglitum paklang pon-pe. Lasi non abang ke ilitum hamphang seta pine, penang an media keklem abang pu bang pidolo, ilitum isi positive aphansi ilitum matha nangpo, klem nangpo. Lalo pulote, athe non ongdung adim ilitum pini kachingthur un-e arong ta, kepaphi hu arong ta dolang. Si halahai arong aphan kangthur ponji pini lo kachari arong pen danglong, development ahin pen danglong, lapen ron maboche ni, hala dak ahomas kosonsi pangtangji ma, laso aphan setame, ilitum mesen mesen a collective laso message abang ke, media atum konane konane pen kelong abang ke, paklang paklang bomlo, ansose paklang bom nanglang. Athe, kadokave ta chinilo. Ilitum four pillar of democratic pulote, four pillar of democracy pulote lake nanglitum alo. Athe India along ke kechengsi ilitum laso four pillar angbong kadokave ta chinilo, ilitum legislative dolo, executive dolo, judiciary dolo, fourth abang ke lake nanglitum alo pusi neli pudam. Athe government atum keklem pen anpar nanglitum keklem pon ajakong do. Pilo ma pulote. Aphan juta nangkarju apot choro parpiklo, aphrangsi nangtum media person aphan neli suri suri kardom pajirlo, kardom. Neli ke dak Hidipi havar pen isi bang nangpu rat asai klem abang pulo. Laso hisap pen neli pudungan tung abang ke nangtum dak digital, Karbi Anglong Digital Forum, News Forum pu ke, laso dak Borjan Abran Nangseng abang ning arongpiklo, ako headquarter Hidipi along nangbi pon neli, Hidipi arat hoi ning arongpiklo. Athe neli chinidamlo ba akha damlo je, nelitum Hidipi havar mate Borjan havar sitame prapjin pen Hidipi Borjan along pine pine dorkar an ba kecheng, kene kejoi akam pore kesung akam pore pirthe adang mate Karbi Anglong adang prapjin pen pachini thekpo pusi neli ning arongpiklo. Lasi neli ladak Borjan a branch, Karbi Anglong Digital News a Forum aphan neli suri suri kardom pajirlo. Lasi neli kadokave pini dak media person pen dak nangchetongdun aphan Arnam angno hirjume hangpisi lamthe pi kol, kardom. Arong ke, sini dak Borjan arat neli kisi samai koi pen abang ke alangtum laso kechepaduk, laso pherangke arong ke nelitum aphrang manta kangtang thengpi arong, lasi la Borjan angkang manta te Hidipi ladak atok anung don dupi sungan. Laso arong abang ke nelitum abang ke alanglitum laso lamthe kiri pen kepaklang pon thekji aphan alangtum aphan kechepaduk nelitum la Borjan jutang havar amei lapen rat do-an sitame nelitum abang ke pini dak nelitum do, kaprek kaprek asong pen dak dak dak, nelitum arvi nangchetongdun do. Lasi neli hoi pen tame alangtum laso keklem kedam lo ke arjap thip pen mesen met laso alamthe kepali pon thek pen nelitum alangtum along arjap dun kluk lo. Lasi laso kara pen bidi sori do-an sitame nelitum, kopipi abidi ma kedo-an akesung akeboi bidi an ke kethan kepari dun bom pusi neli mai tu menta lapjak dun thip. Tongsekot pen Karbi Anglong Digital News Forum laso aro amei keseng along pini nangchetongdun pen lapu-an lo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kaike sitame dak pherangke atum pen klem rapet dam rapet si ong. Lasi penang an ahormu kopilo ma pulote dak Karbi Anglong, not only dak Borjan jut kalilo, ilitum kaprek kaprek homoisa do, halaso along sitame dak media person atum klem rapet akorte ingjir atum sitame, ilitum kaike non kedamtang apor do asonsi klem rapet dam rapet nangpo, ilitum akhei atum kepaphi hu pen kepaphrang dunji aphan ilitum longri longpat pen nanglo, kaprek kaprek laso kepaphrang dunji aphan isi klem rapet nangpo pusi ilitum ahin pen message choningrilo. Lapen dak media keklem akorte ingjir atum aphan choningrilo, nanglitum sitame pini pen kadokave nanglitum aphan pini dak aro amei seng vanlo, nanglitum ta isi responsible alongsi dolo. Lasi nanglitum ahok a-report laso juntu ground zero report ateng nanglitum kaike sitame soteng piponpo pusi ningthe dolo. Athe ilitum penang an dak news ka-cover damde adim adopiklang, keli damde pin adop alam adim ta dopiklang, lasi lahai sitame nanglitum kevangjilang abangke paklang ponpo pusi ning kethe dolo pusi neli pen nami lamthe paklang.